विकास यात्रा बीजेपी एमआईपी निलिप along kapaman pon lakhang ko raphoni lip MEC constituency kaparlo moikro rong pathu klamalong niphai krehini therepo chikloning kan surhini rang ko rapli arni karbinglo tunmas council pen vikas yatra BJP MIP paman pon longlo me chingche aprang chukhela pen arlong buti ka chelengji atowar karvel dolong hei hui kikim kerangji aphan foundation stone karbinglo tunmas council CM Dr Tuliram ronghang penajok ingpu panlo Laso pichu kihela pentara pongka cheleng ke joy ke je phan nili block area long dolong kimi doctor numor momin tim karbing long tumpen ingpu panlo Kebangji MP kilik along BJP party pen kachapate donji EM Omar Singh Tuso aphan vote kerek amai vikas yatra meya long ke ongdung e pechar se aphan ning ka che take away that pen ajok BJP asong along chepa ogdon lo Lapen Kebangji MP jongsi haidel lo pulote ke ongdung ka chingthura mo heyoi klem ponji pusi BJP MP candidate Omar Singh Tuso pen ning Japan Bangso me long ke ongdung amuluk che tongdun si mesen pen me pachun pon long lo Chuki hala pen Philip Tiso report TK News pa implement ji aphansi nili jase pe jur dunji lapen ladingkan phongbong Odon State under the leadership of Suri Ram Ronghang long wek ji pusi nam litum phan nili lam chak na sipikan lo la nili ning ketepik planingkan phongbong labangso kachesong sitame Ivi effective kali kacesong sitape itum parliamentary akesesong abangsi ilidum claim nai lasi non ilidum kada kawita chinelo labangso MP election kili kahut sitame ilidum han epang hon obji ilidum han epachemat hawerji Narendra Modi Apat ilitum jakrong pidunai tipen Karbi Anglong di Mahasau la West Kalma la district ke Thompen MP la bangso bangke nili phansi party ahinte candidate nang yong pon la sinili yong si highlight MP mandate pe na philo tante rata kabi kachesong 1987 pen non unlocklo na 37 years unlock labangso akechesong nili parliamentary staging la si parliament arong ni senate pen bangke ni labangso la maputa on tip la pen ninje dunga kai mati la pen bangke non Narendra Modi सरकार बीजेपी सरकार नॉन बांग्ला सेमेट के सेंट्रल स्कीम सिदामे इलिटन कार्बियांग दि भाषा फदान पी पिकलो लासे आनसो से के पालोंगजी आनसो से स्कीम तोवार पेन चेंगलो ब्रिज पेन चेंगलो तिजुना लांग पेन चेंगलो ला पेन नोना बंके नरेंद्र मोदी जो गुवाहाटी हवेली लोंगा निजेलो जे रong asartung electric bill kachipiun epen sun fikdo wasi adon tin na hemsi non le घर में बिजली घर में पानी वसी arong tin adon tin bang se tame solar la plate si ahem along fitting piat po anno tempe badu se tame electric bill bang chipi jok lasi la penke non Karbiang long MOU MOS laso lamdon kacetok apo sitame inan ke pleng pon pedolang labang salam kadong reta lanikan pongbong ni kapachun pon ajia ni parliament lo ni lam ni don po later pachun ajia pansi ni chingwai chingsai don Dipu Sarsing Teron Langkung Habe Editorium Horalong Lamding Road Case Epen Extended Meeting Kapadopon. Pini Lamding Road Case Epen Extended Meeting Kapadopon a May along May Chepahempu Pon Lake Lamding Road Case A President Thompson Rong Pipensi Mai Chepahempu Pon Lo. Lapen Bangso May Long Chief Guest Karbing Long Tunmas Council Yam Madhuram Lake Tepensi Chetong Dunsi Case A Asong Apan Aning Pathetekang. Lapen Lamding Road Case A President Thompson Rong Pipen Perangke Thengno Clardak Pen Pachini Pon Lake Ke Damtang Kongchun Bang Sumit Timung Apan Ki Kongchun Bang Arpu Pen Ke Pasun Edlo Pusi Pachini Pon.
la sinon puthot kong chun banga ki mi de soi teron aphan si pek pon lo la pen karbeng long arat akemang hemprek apharman si kesi asong penon ke kemang lo la pen pachun pon po la pen tarapung borpung along school ahem anta kelang chari aphan damji la pen lo than banga tumko an si methanga sai chiklem klema la hai langdam ji puta ning ji pon la pen karbeng long tunmas konsir si em doctor tuliram rong hang aphan si tame ka churu pajer pon tangte pharangke tuma thengnu kaning jelamle arju pon sina Dorsing Tokbi report TK News. Hola so ka panjog ya pan pini waranong ike som labang so chitong nako alang li ke som labang so mai tu nako ma alang li pini dak kese central committee extended meeting along bangke nilip anak pingkhat lo nang lile chitong ko adu ga velam than lo nilip than nang pingkhat teng si pini dang li nang chitong ko la benke isi hini kemisian farman adu ga ve khai farman lami the tini ke than lo ani lipu pai lo kasi alam ma ke duel adu ga velam stame lu charli asong songya tungdo songya pitu alang pun si pini kai ke bangiani kemisian ke cari pon tege pada velam juga bisa Pini Karbilo Charlie Asong Tiripi Kangdang Mai Padopon lo dak Sarsing Teron Langkung Habe Town Hall Arlosi Niltum Kangdai Mai Dopon lo Niltum Bangke KSA Lamding Road Committee lo Lada Niltum Central Committee Ajak Ding Kluipen Niltum General Secretary Bangke lagi NT KSA dak NT KSA asai se claim pen kapre KSA pen decision kian along tin sesame alang ke fail dun phanse alang claim pon lo pini ala so joine pen pini kangdai mai che phapon si alang phan bangke KSA ar pu pen pasun pon lo KSA ar pu pasun pon pen alang pini ne thaning tong bangke a sitin a district committee a sitin a branch ba unit lo ke claim abang phutuman setame pini pen bangke KSA Lamding Road a General Secretary ke Sumit Timung Kalilo Pusinal tuma thengno panel tum than paklar panlo pini laso mai long panel tum Karbilo Charlie Asong hin panel tum Karbi Alongri Jasmet Pet Hemprek Akemang aso kache song bangke niltum puthot kangthur pon thujia phan Hemprek kache song bangke puthot laso sai ke deng pon thujia phan ke niltum pini Clark Dak pen niltum resolution deng ponlo laso mai long panel tum ka PGR VGR lamki along sitame niltum eviction along sitame niltum KSA pen arjab dun thipji po bangke pini laso mai long panel tum resolution en ponlo lason thot si ke wangjiar ni dak education of Herman Karbi arisoi jangatum Karbi ang long quality education loke charli ke paprang ponangji laso lahaya mo long ansame niltum pen sitame dak free coaching pencheng lok kapre asai niltum ke deng ponjia phan niltum pini la so mai long chengbai ponlo lan chot takali dak niltum Karbiang long angkang pi Karbiang long arat do ana phan niltum chuningri poningtung dak niltum Karbi ang long non mamat ki khibom Dr Tuliram Ronghang CM la ke hai alang long niltum arjab dun thip nei posinil tum pu poningtung athe alang sonang thin ke the a CM bangke Karbiang long bangke dam tang da welang non alang an welang pini alang ajale punon sita da Karbiang long a Farman alang surrender de pin pen ason tin border alam ki along bencheng lok Jasmet Pet Nagaland a border eviction ke asai ke claim langkai jan along srame eviction asai ke claim non bangke PGR VGR along srame alang arjab thip pen ningje thip PGR VGR along lay along ke do khai tum ha PGR VGR along madule do sta hala so jurisdiction arlo ke do tum han bangke prab jin ben eviction pon popu la so ningje khur haya joine si alang long bangke nil tum ke che rab dun ji pu ge nal tum thengno pen nil tum pudun lo la so dem long nil tum lang pen ka chingki chingwai hot nil tum Karbiang long along ri Jasmet Pet iltum a border along amukha lahai ke border along bangke compromise mender ni po alang peniltum ka than ke changwai do dake Karbiang long along bangke dake Hemprek Farman bangke iltum dhorom chipunang ne jati chipunang ne dak bangke nangge KSA nangge amuk lason asong alam chipunang ne
ladage party alam chipunang ne po alang kaningje a boy kaningje pen niltum chengwai dam pen alang kaningje teng ben si niltum alang long arjab dun thipji bu bangke nang tuma thino pen tum than baklar dun lo sikke wangji ani karbi solang do arat doan karbi anglong arat doan bangke iltum non laso akopai iltum akopai itum kopai bume sona leader itum long ke klang bangke lagi itum kopai bume posi lason a leader long itum arjab dun thip nei posi ne ultima no ning je dun ai silam nili na ajo ikla ason se tarapung borpung along lo ke chari adem along teacher tum penang an chedam dik hada ka dem mane ke chari tum siksak thik lo tang hala so dim nang tum khomri dam pen kelang nai phana tum sik tum nilitum la borpung tarapung ke nilige nimitang homostia son lo mane nerong ason lo athe hala dag nimitang mata nilibasor pina pot penangan ke neta borpung tarapung alam ke arjulong penang chinglo nimitang achu du ala iltumang jir ka chewoi husitame nili mena banta hadak ahem long andun pen hadak penangan thekdam long lo non iltum ka chisiga bangke niltum tarik kre pho bangke niltum borpung rong phara rong tisor rong phara rong niltum hadak rong phara rong pathua klam long niltum kse first foundation day hadak niltum ka celebrate damje phanitum damji se haladak ke haladak lo charlie amo penchenglo kaprek akisung long srame niltum hadak pen lang nang sai pen niltum dr tuliram ronghang cm long niltum nang chengwai po pusin niltum phan than paklar lo la sodim long ne aru ne cm dr tuliram phan choro do ingtung do pini arni tarik rehini karbiang long jasmet pet chethang klong polote karbiang long ki kiduk nai to warawe pin kisung thektik pu kai ka chethan wer polote borpung tarapung atwar helo pinia bangke borpung tarapung phansrame arni ke mea sonlo pini ke halda ke so atwar borpung tarapung ka cheleng atwar bangke pini ke long e ke somlo la bangke nilmena manta ningarong pik ban sido khadaga radatum isi akisung penke jo ke jok long po pu bangke lage ninge thedolo ase la sodim arune puduing tung ke hadag mo towar me sen pena aphi hadaga radatum non ta thingpi kang huge ing tonte la bangke thingpi kang hu bangke ing ton ning posini ang tuma thengno pen pudung lo hadaga rat phaneli chuningri don lo thingpi kang hu sangti arlong la hai ana bangke kacherai kom bangke doning posina tuma thengno pen pudung lo